Koğe, kiştiş, dizdey, ihanet. Hatu çama oniyên her ja xirabe est a. Ana dinya çira înaya? İncîl von vernîd dinya îna nîb. Gunah û verî. Helaq hûmayê dinya newe virayişt? Yew baxçe û rindiz virayişt. Ew jad merg û nîweşî çînîb. Yew rû şeytû û me in baxçe. Yidîyik merdim hûmayê qalikên hûmayê yên re hez kirin in wê şeytûn re nîşe. Şeytû bi mar şivêr cînî. Ova îtiya zaf rind hûmayê raşta şima ra va şima in darû ra nîşkên bûyîr. Cînî îra va ney ma eşkên pîrûnê meyvû bûyêr. No ayadar ra ma nîşkên bûyêr. Hûmayê ma ra va şima bûyêr şima merên. Şeytûn yê ra va ney şima nîmerên. Hûmayê zûn şima ayadar ra bûyêr şima bên sey hûmayê. Şima ew wext hol û xirab fûm kên. Dima cînî ayadar ra yew mêve girot û werd. Ayra pey yew da mirdê xwe. Hûmayê sînî va awtir bi. Hûmayê baxçe re feternayê. Hina cînî û cumîrd yanî Adem û Havva ayadar ra werd ayra pey merd.